Seigneur mon Dieu, avant même que le soleil ne se lève sur les toits et que les rues ne s'éveillent avec leur bruit, je me retire dans cet instant avec toi. Il est tôt et c'est sacré. Il y a un silence dans l'air qui parle de ta présence, un murmure invisible qui enveloppe tout et m'invite à m'arrêter, à respirer, à te reconnaître avant que quoi que ce soit d'autre ne réclame mon attention. Merci Seigneur. Merci pour ce nouveau jour, pas parce que tout est parfait, mais parce que tu es ici. Parce que, pendant que je dormais, tes yeux veillaient sur moi. Tes anges campaient autour de ma maison. Tes soins n'ont pas cessé une seule seconde. Et cela suffit pour que mon âme s'incline dans la révérence dès les premières heures. Père, ce matin, je ne t'apporte pas de promesses vaines. Je ne viens pas avec des masques ni avec de la précipitation. Je viens tel que je suis, fragile dans tant de domaines, fort dans certains, mais entier dans ma volonté de te chercher. Je t'apporte mon cœur nu, avec tous les sentiments encore mal organisés, avec des pensées oscillant entre la foi et la peur, mais avec un désir sincère. Commencer cette journée avec toi. Il est si facile, Seigneur, de commencer la journée en courant, regarder le téléphone, l'agenda, les rendez-vous. Mais aujourd'hui, je choisis de faire autrement. Aujourd'hui, je choisis de te placer au centre, dès le début. Car si tu n'es pas la fondation, tout ce que j'essaierai de construire s'effondrera au moindre vent. Merci pour le miracle de la vie. Car se réveiller est un miracle que nous sous-estimons souvent. Merci de me donner une nouvelle chance d'essayer, de recommencer, d'aimer mieux, d'écouter davantage, de parler moins, de me rendre davantage à ta volonté et de résister moins à ta voix. Merci, parce qu'il y a de l'air dans mes poumons. Il y a des battements dans ma poitrine. Il y a un chemin devant moi que je peux encore parcourir avec toi. Merci de ne pas avoir abandonné quand même, moi. Parfois, j'ai voulu m'abandonner. Merci d'être fidèle même lorsque ma foi vacille. Seigneur, reçois ma gratitude comme un encens doux. Je n'ai ni or ni argent à t'offrir, mais j'ai la reconnaissance que sans toi, je ne suis qu'un corps se mouvant dans le vide. Sans ta direction, mon énergie est du gaspillage. Sans ta grâce, mes efforts sont un labeur vain. Tu es la raison pour laquelle je me lève. Aujourd'hui, je te consacre chaque seconde de ce nouveau jour. Que chaque décision soit filtrée par ta sagesse. Que chaque pas soit inspiré par ton esprit. Que je ne dise pas ce qui n'édifie pas. Que je ne vois pas ce qui contamine. Que je ne désire pas ce qui m'éloigne de toi. Que ce jour soit le tien du début à la fin. Père, peut-être que ce ne sera pas une journée facile. Peut-être que je devrai affronter des douleurs, des silences ou même des situations qui m'enlèveront tout repère. Mais malgré cela, je te remercie pour ce jour. Car je sais que rien n'échappe à ton contrôle. Et je sais que, même dans la vallée, tu es avec moi. Même dans l'ombre, ta lumière me rejoint. Même dans le désert, tu me soutiens. Ne permets pas que je t'oublie au milieu de l'agitation. Que je ne te remplace pas par les urgences. Que je ne m'endorme pas spirituellement au fil des heures. Réveille en moi une soif de ta présence qui soit plus grande que toute distraction. Rappelle-moi à toi, Seigneur, au milieu d'une conversation avec des inconnus, dans les embouteillages, en réunion, pendant les pauses café. Donne-moi la sensibilité de percevoir ton toucher dans les choses simples, dans le sourire de quelqu'un, le chant d'un oiseau, l'étreinte qui console, la larme qui enseigne. Que l'ordinaire d'aujourd'hui révèle l'extraordinaire de ta bonté. Aujourd'hui, je te remets mes intentions. Purifie-les. Si elles sont égoïstes, transforme-les. Si elles sont douteuses, aligne-les sur ta parole. Si elles sont sincères, fortifie-les. Que ma vie aujourd'hui ne soit pas gouvernée par l'anxiété, mais par la confiance. Non par la peur, mais par l'espérance. Non par la force de mon bras, mais par ta providence. Que je vois dans cette journée non seulement une succession de tâches, mais une mission sacrée. Que je comprenne que chaque rencontre peut être un ministère, chaque parole une semence, chaque geste un reflet de qui tu es. Que je ne vive pas pour moi-même, mais pour toi. Aide-moi à écouter plus qu'à parler, à servir plus qu'à attendre.
à donner plus qu'à retenir. Délivre-moi de moi-même, Seigneur, de ce moi qui veut tant de fois le contrôle, être le centre, être reconnu. Apprends-moi à être comme Jean-Baptiste, à diminuer pour que tu croisses. Que ma vie soit une scène silencieuse où ta gloire danse sans obstacle. Et si par hasard je me perds au cours de la journée, si l'orgueil m'envahit ou si la colère me visite, que je revienne vite à toi. Que mon premier réflexe soit de prier et non de me justifier. Que je me souvienne que la miséricorde se renouvelle chaque matin, y compris aujourd'hui, et que je m'attache à ta grâce avant d'essayer de vaincre par le mérite. Seigneur, aujourd'hui je veux t'honorer par mon silence et par ma parole, par mes yeux et mes mains, par mes choix et par mon repos. Que tout en moi chante ta fidélité. Comme le dit ta parole, c'est ici la journée que l'Éternel a faite. Réjouissons-nous et soyons dans l'allégresse en elle. Psaume 118, verset 24. Alors je me réjouis, non pas parce que tout est parfait, mais parce que tu es avec moi. Je me réjouis parce que ta présence suffit. Je me réjouis parce que si je t'ai toi, j'ai déjà tout. Père, affermis mes pas. Garde mon cœur, ouvre mes oreilles, éclaire mes chemins, et surtout, demeure avec moi. Non parce que je le mérite, mais parce que tu es bon, infiniment bon. Tu es la raison pour laquelle je me lève aujourd'hui, et tu seras la raison pour laquelle je me coucherai en paix à la fin du jour. Je te remets tout, je te remercie pour tout, je te glorifie en toutes choses, au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin qui naît encore dans le silence, avant que le monde ne m'enveloppe de ses exigences, je me tourne vers toi, non seulement comme un serviteur, mais comme un enfant qui reconnaît ses fautes. Je m'approche avec révérence, mais aussi avec vérité, car rien ne t'est caché, ni les gestes que je cache, ni les pensées que je fais semblant d'oublier. Aujourd'hui, Père, ma prière est une prière de repentance. Et je ne parle pas seulement d'un vague sentiment de culpabilité, mais d'une tristesse sincère. Une tristesse qui vient du fait de réaliser à quel point je me suis éloigné de toi dans mes attitudes, dans mes paroles, dans mes omissions. Mon cœur est attristé non pas par le poids des conséquences, mais par la conscience d'avoir blessé ton cœur, même quand je ne m'en rendais pas compte. Pardonne-moi, Seigneur. Pardonne-moi pour toutes les fois où j'ai laissé l'orgueil parler plus fort que l'humilité que tu m'as enseignée, pour les paroles prononcées dans l'impatience, pour les silences chargés de jugement, pour les pensées que je ne partagerai jamais avec personne, mais que tu as vues clairement. Pardonne-moi pour toutes les fois où l'anxiété a été plus forte que la foi, quand j'ai choisi de m'inquiéter au lieu de faire confiance, quand j'ai essayé de résoudre avec mes propres mains ce que j'aurais dû remettre entre les tiennes, quand je me suis agité dans la tempête et oublié que le maître était dans la barque. Pardonne-moi aussi pour tout ce que je n'ai pas fait, pour le bien que j'aurais pu accomplir et que j'ai négligé, pour la prière que j'ai promise et jamais faite, pour la compassion que j'ai gardée sous silence face à la douleur d'autrui, pour l'étreinte que je n'ai pas donnée, pour la vérité que j'ai cachée par commodité, pour toutes les fois où je suis resté absent devant ta volonté. Comme David, aujourd'hui je crie avec un cœur brisé, « Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté. Efface mes transgressions selon la multitude de tes miséricordes. » Psaume 51, verset 1. Seigneur, je ne veux pas vivre en me justifiant. Je veux vivre dans la repentance, non pas avec une culpabilité paralysante, mais avec une transformation sincère. Non pas avec de l'autopunition, mais avec l'abandon et le changement. Je veux que mon repentir ne soit pas seulement des mots, mais des fruits dignes de quelqu'un qui a été pardonné et restauré. Que ton esprit me sonde en ce moment. Révèle-moi des péchés que je ne perçois peut-être même plus. Ces habitudes camouflées qui blessent ta sainteté. Ces désirs qui semblent inoffensifs, mais qui m'éloignent peu à peu du centre de ta volonté. Ouvre mes yeux sur moi-même, Seigneur, et ne permets pas que je me trompe en pensant aller bien, alors qu'en réalité, je suis loin. Je me jette sur ton autel, brisé mais plein d'espérance, car je sais que ton pardon ne vient pas du mérite, mais de la grâce.
car je sais que ton cœur ne résiste pas à un esprit contrit, car la croix est l'endroit où tout péché meurt et où toute renaissance naît. Seigneur Jésus, je me souviens de ce que tu as dit à la femme adultère. Moi non plus, je ne te condamne pas, va et ne pêche plus. Jean chapitre 8, verset 11. Et c'est cela que je te demande ce matin, qu'en confessant mes fautes, j'entende aussi ta voix qui me relève, que je ne reste pas prostré dans la boue de la honte, mais que je me lève avec la dignité que seul ton sang peut redonner. Je ne veux plus vivre en cherchant à paraître juste aux yeux des autres, tout en fuyant ta vérité. Je ne veux plus me défendre contre ta correction, comme si elle était un châtiment et non un soin. J'accepte d'être façonné, émondé, confronté, car je sais que ton amour me corrige et que ta houlette et ton bâton me consolent. Père, j'ai besoin de toi plus que jamais. J'ai besoin de ta miséricorde, comme du pain quotidien. J'ai besoin de ton pardon, comme de l'air. J'ai besoin de ta grâce, comme celui qui a soif dans le désert. Tu es mon abri, mon refuge, mon espérance de restauration. Restaure-moi, Seigneur, comme tu as restauré Pierre après son reniement. Tu l'as rappelé, même après sa faiblesse. Tu l'as envoyé de nouveau, même après sa chute. Et il s'est levé avec audace, transformé par ton pardon. Fais de même avec moi. Ôte de moi le poids de la culpabilité et revêt-moi de ton manteau de justice. Ôte de moi le fardeau de l'autosuffisance et couvre-moi de ta grâce qui soutient. Ôte de moi la honte et revêt-moi de l'identité d'enfant bien-aimé. Que mon âme soit purifiée aujourd'hui, Seigneur. Que les taches soient lavées. Que les blessures ouvertes par mes choix reçoivent le baume de ta compassion. Que le péché ne domine plus. Que l'ennemi ne parle plus. Que le passé n'ait plus autorité sur celui que je suis maintenant en toi. Tu as dit dans ta parole, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner nos péchés et nous purifier de toute injustice. Première épître de Jean, chapitre 1, verset 9. Je confesse, Seigneur, non comme quelqu'un qui craint d'être puni, mais comme quelqu'un qui veut être libre. Je confesse car je crois que ton pardon ne me garde pas à terre, mais me relève avec un esprit nouveau et un cœur nouveau. Aujourd'hui, devant ton trône, je ne nie pas mes fautes, je te les remets une à une, pour qu'elles ne m'accusent plus, mais deviennent le témoignage de la façon dont ta grâce m'a rejoint, que chaque faiblesse confessée devienne un autel de louange pour la restauration. Et si je tombe encore, que je ne fuis pas loin de toi, mais que je cours encore plus vite vers tes bras. Car tu n'es pas un juge impatient envers le pécheur qui se repent, mais un père qui court à la rencontre de l'enfant qui rentre à la maison. Apprends-moi à vivre dans un repentir continu. Non comme quelqu'un qui vit dans la culpabilité, mais comme quelqu'un qui se renouvelle. Que chaque matin soit une invitation à la sainteté, chaque jour une nouvelle chance de marcher avec pureté et intégrité devant toi. Renouvelle en moi un esprit droit, crée en moi un cœur pur. Et que, en ce nouveau jour, je puisse marcher léger, libre et réconcilié avec toi. Comme le dit ta parole dans Isaïe chapitre 1, verset 18. Même si vos péchés sont comme l'écarlate, ils deviendront blancs comme la neige. Et c'est sur cette promesse que je me repose. Tu ne fais pas que me pardonner, Seigneur, tu me transformes. Je te remets mon hier, mes fautes, mes chutes, et je reçois de toi un aujourd'hui nouveau, lavé par la grâce, purifié par l'amour, soutenu par ta fidélité. Merci, Seigneur, de m'écouter. Merci de me restaurer. Merci de m'aimer même dans mes pires jours. Que ce matin marque un recommencement. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, mon Dieu et mon berger, après t'avoir remercié pour ce nouveau jour et m'être courbé devant toi dans une confession sincère, je me tourne maintenant vers toi avec des supplications qui naissent de ma dépendance absolue de tes soins, de ta sagesse et de ta direction. Car Père, la journée qui s'ouvre devant moi m'est encore inconnue. Je peux planifier, prévoir, organiser, mais la vérité, c'est que je ne sais pas ce qui m'attend.
Je ne sais pas qui je rencontrerai, quelles paroles j'entendrai, quelles circonstances je devrais affronter. C'est pourquoi je t'implore, guide-moi, protège-moi, donne-moi la capacité. Avant toute tâche ou responsabilité, je me rends à ta volonté. Avant de parler à qui que ce soit, je m'agenouille devant toi. Avant d'affronter le monde extérieur, je me réfugie en toi, car tu es le Dieu qui m'entoure par derrière et par devant et qui pose ta main sur moi. Psaume 139, verset 5. Protège-moi, Seigneur. Protège mon corps contre les maladies, les accidents et toute forme de menace, visible ou invisible. Que tes anges campent autour de moi, gardant chaque pas, chaque trajet, chaque instant. Que mon esprit soit blindé contre les attaques de l'ennemi. Que mes émotions soient sous ta vigilance bienveillante. Protège ma maison. Protège chaque pièce de mon foyer, de la porte d'entrée jusqu'aux coins les plus intimes. Que nul mal ne trouve de faille. Qu'aucun esprit de division, d'anxiété, de discorde ou de confusion n'habite là où ton nom est exalté. Que ta paix règne entre les murs de ma maison comme un manteau sacré. Protège ma famille, Seigneur. Prends soin de ceux qui partent et de ceux qui restent. Protège mes enfants, si j'en ai, sur les chemins qu'ils parcourent, dans les décisions qu'ils prennent, dans les voies qu'ils écoutent. Qu'ils soient cachés sous tes ailes. Protège mon conjoint, s'il ou elle est à mes côtés, et fortifie notre lien. Et si j'attends encore quelqu'un, garde mon cœur de l'anxiété et de la tromperie. Que ma famille vive dans l'unité, que nos conversations soient pleines de grâce. Qu'il y ait compréhension au lieu du jugement, patience au lieu de l'impatience, amour au lieu de l'orgueil. Et surtout, que ton nom soit au centre de notre vie commune. Maintenant, Seigneur, je t'implore aussi pour la sagesse. Sagesse pour gérer les tâches du jour. Sagesse pour dire ce qui édifie et me taire lorsque mes paroles pourraient se détruire. Sagesse pour discerner ce qui vient de toi et ce qui ne fait qu'attirer mes yeux. Sagesse pour dire oui lorsque c'est ton temps et non lorsqu'il faut préserver ton dessein. Sagesse pour le travail, Seigneur. Quelle que soit l'occupation qui m'attend, que ce soit dans une entreprise, à la maison, dans la rue, à l'hôpital, dans une salle de classe, dans un commerce ou ailleurs, que je la réalise comme pour toi. Que mon effort soit intègre, ma posture éthique, mon cœur en paix. Que je ne travaille pas seulement pour l'argent, le statut ou l'approbation, mais par mission, par témoignage, par honneur pour ton nom. Donne-moi la sagesse pour gérer les collègues difficiles, les supérieurs exigeants, les clients impatients, ou même la solitude d'un travail invisible. Que dans tout cela, je sois lumière. Que dans tout cela, je porte ton parfum. Que dans tout cela, je reflète le caractère du Christ. Et lorsque les pressions viendront, car elles viendront, apprends-moi à répondre avec calme, à agir avec équilibre et à décider avec prudence. Que mes émotions ne soient pas mon guide, mais que ce soit ton esprit. Que mes paroles soient assaisonnées de grâce. Que je ne me laisse pas emporter par des impulsions ou des provocations. Et Seigneur, donne-moi la direction. Direction pour chaque choix, pour chaque porte qui s'ouvre, pour chaque proposition qui m'est présentée, pour chaque chemin qui se dessine devant moi. Que je ne marche pas par convenance, mais par conviction. Que je ne me laisse pas guider par des sentiments passagers, mais par ta parole éternelle. Conduis-moi, Seigneur, sur le chemin de la justice. Que mes pas soient fermes, même si le terrain semble incertain. Que je ne dépende pas de signes extérieurs, mais de ta voix intérieure. Que je ne me précipite pas par hâte, mais que j'attende avec foi ton agir. J'oriente mon cœur vers toi dans chaque micro-décision de ce jour. Que dire, quoi publier, qui rencontrer, quand agir, quand attendre. Car, même dans les petites choses, je veux être guidé par toi. Comme le dit ta parole. Reconnais-le dans toutes tes voies, et il aplanira tes sentiers. Proverbe chapitre 3, verset 6. Et si à un moment je me sens perdu, confus ou fatigué, rappelle-moi que je n'ai pas besoin d'avoir toutes les réponses. J'ai seulement besoin de me souvenir de qui tu es, de ce que tu es, le chemin, et pas seulement celui qui indique la direction. Être avec toi, c'est déjà être au centre de la bonne volonté.
Père, aide-moi à être prudent dans mes paroles, responsable dans mes engagements, cohérent dans mes attitudes. Que je sois fidèle en peu de choses, honnête en beaucoup et reconnaissant en tout. Que je ne me corrompe pas par des raccourcis faciles, ni ne m'écarte pour des ambitions déguisées en opportunités. Donne-moi la sensibilité pour entendre ta voix au milieu de la routine. Que je n'ai pas besoin de tonnerre pour croire, mais que le murmure de ton esprit me suffise pour me mouvoir. Que ta paix soit l'arbitre de mon cœur. Et si à un moment je me perds loin de toi, que je m'arrête et te cherche à nouveau. Car sans ta présence, je ne veux pas avancer. Conduis-moi aussi dans les relations. Donne-moi le discernement pour savoir avec qui je dois marcher. Éloigne-moi des alliances qui m'éloignent de toi. Connecte-moi à des personnes qui m'édifient. Et que je sois moi-même un instrument d'encouragement, de consolation et de sagesse dans la vie de ceux que je croiserai aujourd'hui. Que mes paroles apportent la vie. Que ma présence apporte la paix. Que mon silence ait un but. Que mon comportement soit digne de l'Évangile. Que l'on me connaisse non par des titres, mais par la présence de ton esprit. Seigneur, si aujourd'hui est le jour de prendre des décisions difficiles, donne-moi la clarté. Si c'est le jour de renoncer à quelque chose que j'aime, donne-moi le courage. Si c'est le jour de semer sans voir de fruits, donne-moi la persévérance. Si c'est le jour d'attendre, donne-moi la patience. Si c'est le jour de parler, donne-moi la vérité. Si c'est le jour d'écouter, donne-moi l'humilité. Et si aujourd'hui je dois traverser des vallées sombres, que ta houlette et ton bâton me consolent. Psaume 23, verset 4. Si je dois affronter des résistances, que je me rappelle que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Première épître de Jean, chapitre 4, verset 4. Si je dois affronter le rejet, que je me rappelle que j'ai été accepté par toi. Si je suis attaqué par le mensonge, que ta vérité soit mon bouclier. Et enfin, Seigneur, je te demande, garde mon cœur, que je ne devienne pas amer, insensible, indifférent, que je ne m'habitue pas à l'injustice, que je ne me laisse pas distraire par les distractions, que je ne perde pas l'essentiel au milieu des obligations, que mon cœur reste sensible à ta voix, attentif à ton toucher, assoiffé de ta présence. Car même si j'ai la protection extérieure, si mon cœur tombe malade, tout perd son sens. Alors, donne-moi un cœur humble, enseignable, disposé. Un cœur qui obéit sans tarder, qui te désire plus que tout, qui te place en premier dans toutes choses, comme le dit ta parole. Enseigne-moi, Seigneur, ta voie, je marcherai dans ta vérité. Dispose mon cœur à craindre ton nom. Psaume 86, verset 11. Oui, Seigneur, je dispose mon cœur ce matin, pas seulement pour demander la protection, la sagesse et la direction, mais pour te suivre partout où tu me conduiras, et pour avoir confiance, même quand je ne comprends pas. Merci, parce qu'avant même que j'ouvre les yeux, tu prends déjà soin de moi. Avant même que je parle, tu sais déjà ce que je vais dire. Et avant même que la journée ne se termine, tu m'auras déjà soutenu de ta main forte et fidèle. Je me remets entre tes mains, encore et encore. Conduis-moi en ce jour, garde-moi en ce jour, enseigne-moi en ce jour. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce moment sacré où je me retire dans la prière, avant que le monde ne m'étouffe avec sa hâte, je viens à toi avec un cœur rempli de foi et de blessures, car je crois en toi, même lorsque la douleur crie plus fort. Je crois, même lorsque je ne comprends pas. Je crois, Seigneur, car la foi n'est pas l'absence d'affliction, c'est la confiance au milieu du chaos. Tu connais, Père, mes afflictions. Tu connais le poids que je porte souvent en silence. Tu connais les jours où le découragement frappe sans prévenir, lorsque mes yeux se remplissent de larmes, sans que je sache vraiment pourquoi. Tu sais ce qui me vole le sommeil, ce qui trouble mes pensées, ce qui tente d'éteindre mon espérance. Mais tu connais aussi ma foi, cette foi qui n'est peut-être pas bruyante, mais qui est tenace. Cette foi qui a déjà été éprouvée par le feu, mais qui demeure encore.
Cette foi qui, même fatiguée, ne plie pas devant le doute. Seigneur, c'est avec cette foi, fragile et courageuse à la fois, que je me tiens devant toi ce matin. Père, je crois. Je crois que tu es avec moi, même lorsque le sol se dérobe sous mes pieds. Je crois que tu n'abandonnes jamais tes enfants, même lorsque tout semble silencieux. Je crois qu'il y a un but éternel dans chaque larme versée avec confiance. Je crois que derrière les nuages les plus sombres, ton soleil brille toujours. Et même lorsque la douleur veut me faire croire le contraire, je choisis de me souvenir de tes promesses. Tu as dit, je vous ai dit ces choses, afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, verset 33. Oui, Seigneur, tu as vaincu le monde. Et parce que tu as vaincu, je peux vaincre aussi. Pas par mes propres forces, mais par ta grâce. Pas parce que je suis capable, mais parce que j'ai été aimé d'un amour qui ne faillit jamais. Dans les douleurs que je ne peux expliquer, tu es ma consolation. Dans les jours où mes émotions me trahissent, tu es mon ancre. Dans les pertes que je ne comprends pas encore, tu es mon refuge. Dans les luttes qui semblent sans fin, tu es le Dieu qui combat pour moi. Et je m'accroche à cela. Je m'accroche à la certitude que nulle douleur n'est éternelle, mais ton amour l'est. Aucun désert n'est infini, mais ta présence l'est. Aucun fardeau ne dure toujours, mais ta fidélité me soutient à chaque pas. Seigneur, même si les afflictions m'assaillent comme des vagues impitoyables, même si la tempête fait rage, je déclare, ma barque ne sombrera pas, car tu es dedans. Comme tu l'as dit un jour aux disciples terrifiés, pourquoi avez-vous si peur? N'avez-vous pas encore la foi? Marc 4, verset 40. Et aujourd'hui, Jésus, je te réponds, oui, j'ai la foi. Même en tremblant, je crois. Même en saignant à l'intérieur, je te fais confiance. Même sans comprendre, je continue à te suivre. Car tu es mon rocher. Tu es le même qui a soutenu Daniel dans la fosse au lion, qui a marché avec les amis de Nebuchadnezzar dans la fournaise ardente, qui a nourri Élie dans le désert, qui a fortifié Job dans la ruine, qui a relevé David après ses larmes, qui a restauré Pierre après sa chute. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Et si tu as été fidèle envers eux, tu le seras envers moi aussi. Tu as promis, Seigneur, que rien ne pourra nous séparer de ton amour. Ni la tribulation, ni l'angoisse, ni la persécution, ni la faim, ni la nudité, ni le péril, ni l'épée. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ne pourront nous séparer de l'amour de Dieu, manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8, versets 38 et 39. Et c'est cette sécurité qui soutient mon âme maintenant. Je ne suis pas seul. Je ne suis pas oublié. Je ne suis pas à la dérive. Je suis à toi. Et tu prends soin de moi, même lorsque tout semble dire le contraire. Alors je te demande, Père, fortifie ma foi. Pas une foi émotionnelle, mais une foi ferme. Pas une foi de circonstance, mais une foi qui résiste. Une foi qui ne nie pas la douleur, mais qui ne nie pas non plus ton pouvoir de restaurer. Une foi qui pleure, mais avance. Qui ploie, mais ne rompt pas. Qui vacille un instant, mais revient en courant dans tes bras. Apprends-moi à voir les afflictions avec les yeux de l'éternité. Que je ne me perde pas dans les plaintes, mais que j'apprenne à prier dans la vallée. Que mes lamentations deviennent des chants, que mes douleurs deviennent intercession, que mes attentes deviennent adoration. Seigneur, je ne sais pas combien de jours de lutte il me reste, mais je sais que chacun d'eux sera traversé avec ta main pour me guider. Et même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne craindrai aucun mal, car tu es avec moi. Psaume 23, verset 4. Dans la douleur, tu es ma consolation. Dans l'attente, tu es mon espérance. Dans la faiblesse, tu es ma force. Dans la perte, tu es ma présence. Dans l'obscurité, tu es ma lumière. Que cette certitude soit gravée en moi. Que ma mémoire spirituelle soit plus forte que mes émotions du moment. Que ma bouche proclame la foi lorsque mon âme est abattue. Que je n'oublie jamais qui tu es,
même quand je ne vois pas ce que tu fais. Père, apprends-moi à vivre chaque jour comme celui qui sait que tes promesses éternelles sont plus réelles que toute douleur présente. Tu as promis que toute larme sera essuyée. Apocalypse 21, verset 4. Tu as promis une couronne à ceux qui persévèrent. Tu as promis que ceux qui espèrent en toi renouvelleront leur force, s'élèveront avec des ailes comme des aigles, courront et ne se lasseront point, marcheront et ne se fatigueront pas. Ésaïe 40, verset 31. Tu as promis que celui qui a commencé en nous cette bonne œuvre la rendra parfaite. Philippiens 1, verset 6. Et je te crois, Seigneur. Je t'attends. Je t'adore, même au milieu de la guerre. Fais de mon cœur un autel. Fais de mes larmes une semence. Fais de mon histoire un témoignage. Que tout en moi glorifie ton nom, même ce qui fait mal. Je te loue pour les victoires déjà données. Et je te loue par la foi, pour celles qui viendront encore. Je te loue parce que ton temps est parfait, et que ta volonté est toujours bonne, agréable et parfaite. Romains 12, verset 2. Et pendant que j'attends, je te fais confiance. Pendant que je pleure, je prie. Pendant que je lutte, je te cherche. Car tu es mon refuge, ma tour forte, mon rocher éternel. Garde-moi, Seigneur, dans les afflictions. Réchauffe mon cœur dans les nuits froides de l'âme. Soutiens ma foi dans les heures où tout semble s'effondrer. Et donne-moi des yeux pour voir ton œuvre, même si elle se fait en silence. Aujourd'hui, je choisis de croire à tes promesses plus qu'à mes sentiments. Je choisis de m'ancrer dans ta fidélité plus que dans les nouvelles. Je choisis de vivre selon ce que tu as dit et non selon ce que le monde crie. Car je sais en qui j'ai cru. Deuxième lettre à Timothée, chapitre 1, verset 12. Et je suis convaincu que tu es puissant pour garder ce que je t'ai confié jusqu'au dernier jour. Je te fais confiance. Je t'attends. Je t'aime. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu et mon bien-aimé, maintenant que je t'ai cherché avec un cœur dépouillé, que je t'ai remercié pour le don d'un nouveau matin, que je t'ai confessé mes fautes et supplié pour ta direction, je termine cette prière avec un cœur réchauffé, rempli de révérence et de gratitude. Merci Seigneur. Merci pour ton écoute patiente, pour ta présence qui ne faillit jamais, pour ton amour qui ne se lasse pas. Merci parce qu'avant même que mes lèvres ne bougent, tu savais déjà ce qu'il y avait dans mon esprit. Merci parce que, même si je suis si petit, ton regard se penche sur moi avec la tendresse d'un père. Merci pour ta fidélité, cette fidélité qui ne dépend pas de mes performances, qui me trouve dans les bons jours et demeure dans les jours difficiles. Merci parce que, pendant que je lutte pour devenir meilleur, tu m'aimes tel que je suis. Et pourtant, tu ne renonces pas à me transformer. Merci pour chaque détail caché dont tu prends déjà soin en ce jour qui commence. Merci pour les réponses qui ne sont pas encore arrivées, pour les portes qui ne se sont pas encore ouvertes, pour les batailles que je vais encore devoir mener, car je sais que tu es déjà là, avant moi. Merci pour la paix qui dépasse toute intelligence, même lorsque tout autour tente de voler mon équilibre. Père, dans cette clôture sacrée, je veux faire plus que te remercier. Je veux consacrer. Je te consacre cette journée entière, avec toutes ses joies et ses tensions, avec toutes ses possibilités et aussi ses pressions, avec tout ce que je peux prévoir et avec tout ce que toi seul connais. Ce jour est à toi, Seigneur, et moi aussi. Prends mes yeux pour qu'ils contemplent avec pureté. Prends mes oreilles pour qu'elles écoutent avec sagesse. Prends ma bouche pour qu'elle parle avec amour et vérité. Prends mes mains pour qu'elles servent et édifient. Prends mes pieds pour qu'ils ne marchent que sur les chemins qui te plaisent. Prends mon cœur tout entier pour qu'aucune de ses parties ne se rebelle contre ta volonté. Que mon esprit soit captif à l'obéissance du Christ. Que mes désirs soient alignés aux tiens. Que mes décisions révèlent celui qui habite en moi. Que ma présence transporte ton parfum où que j'aille. Que mon ombre ne soit pas mienne, mais le reflet de ta lumière. Père,
je te consacre cette journée, non comme un rituel, mais comme un acte vivant de reddition. Je ne veux pas seulement te parler aux premières heures du matin puis vivre comme si tu n'étais qu'une étape. Je veux que tu sois le centre, le nord, la raison, l'axe, la présence constante. Si mon agenda est modifié, que ce soit pour ton dessein. Si mes plans échouent, que ce soit pour ta gloire. Si mes rêves sont retardés, que ce soit pour ma croissance intérieure. Et si tout se passe comme prévu, que je n'oublie pas de te remercier à nouveau ce soir. Seigneur, je te remets tout et je me remets moi-même entièrement. Non seulement mes tâches, mais aussi mon intention en les accomplissant. Non seulement les événements extérieurs, mais aussi les sentiments qui m'envahiront en chemin. Non seulement mes relations, mais ma manière de me comporter dans chacune. Non seulement mes paroles, mais aussi mes silences. Tout je te donne. Transforme-moi, Père. C'est là ma supplique la plus profonde. Que je ne sorte pas de cette prière comme j'y suis entré. Que quelque chose en moi soit défait et que quelque chose de nouveau commence à naître. Que l'ancienne nature meure un peu plus aujourd'hui et que ton esprit grandisse en moi comme une flamme qui ne s'éteint jamais. Façonne mon caractère avec tes doigts de grâce. Que chaque défi soit un ciseau. Que chaque confrontation soit un marteau. Que chaque correction soit un souffle. Que chaque jour soit un atelier où mon âme est travaillée. Apprends-moi à marcher plus lentement pour percevoir tes signes. Apprends-moi à respirer plus profondément pour porter ta paix. Apprends-moi à parler avec plus d'amour pour refléter ta voix. Apprends-moi à écouter avec plus d'empathie pour toucher les cœurs. Apprends-moi à être moins de moi et plus de toi. Seigneur, je ne veux pas être quelqu'un qui prie seulement pour soulager sa conscience, mais quelqu'un qui prie parce qu'il a compris que sans la prière, il n'y a pas de vraie vie. Sans prière, mon âme se dessèche. Sans ta présence, mes dons sont inutiles. Sans ta direction, mes bonnes intentions sont des impasses. Et pour cela, je te consacre à nouveau ce jour, et moi-même. Pose un sceau sur mon esprit, pour que je ne sois pas distrait par ce qui n'édifie pas. Pose un filtre sur ma langue, pour que je ne blesse pas par mes paroles. Érige une muraille autour de mon cœur, pour que la rancune n'y entre pas. Pose ta main sur mes épaules, pour que je me souvienne que tu marches avec moi. Guide-moi dans la droiture, Seigneur. Ne me laisse pas agir par impulsion. Délivre-moi des raccourcis. Délivre-moi des paroles creuses. Délivre-moi des apparences. Que ce que je vis dans les heures à venir corresponde à ce que je viens de prier. Seigneur Jésus, apprends-moi à marcher avec un but. Que je ne me perde pas dans les détails en oubliant l'éternité. Que je ne vive pas pour les applaudissements, mais par conviction. Que je ne me compare à personne, mais que je m'aligne à toi. Comme il est écrit, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Romains chapitre 12, verset 2. Oui, Père, transforme-moi. Chaque matin, renouvelle mon intelligence. À chaque pas, purifie mes motivations. À chaque souffle, soutiens-moi par ton esprit. Que je me relève de cette prière différent, plus entier, plus pur, plus abandonné. Et que ceux qui croiseront mon chemin aujourd'hui puissent, d'une manière ou d'une autre, percevoir que j'ai été avec toi ce matin. Qu'il y ait une lumière nouvelle dans mes yeux, une paix inexpliquée, une fermeté inébranlable, une bonté inaltérable, une vérité inextinguible. Tout cela pour la gloire de ton nom. Seigneur, je t'aime, pas pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Je t'aime parce que je t'ai connu, et rien dans ce monde ne peut me satisfaire autant que ta présence. Je t'aime parce que tu as été patient avec mon processus, parce que tu es venu me chercher quand je fuyais, parce que tu m'as guéri quand je saignais, parce que tu m'as soutenu quand je suis tombé. Et pour cela,
je me rends à nouveau à toi. Et je te consacre à nouveau ce que je suis, ce que je possède, ce que je ferai, ce que j'espère encore, et ce qui me fait encore mal. Tu es le maître de tout. Ainsi, Seigneur, je termine cette prière non par un point final, mais par une virgule qui m'accompagnera tout au long de la journée. Car ce moment avec toi ne s'arrête pas ici. Il continue dans chaque pensée élevée vers toi, dans chaque geste d'obéissance, dans chaque gratitude silencieuse, dans chaque soupir de foi au milieu du tumulte. Je déclare, de tout mon cœur, même si je ne sais pas ce que ce jour apportera, je sais en qui j'ai cru, et cela me suffit. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en ce moment de silence, après t'avoir remercié, après t'avoir confessé mes fautes, après avoir consacré et déposé entre tes mains tout ce que je suis et tout ce que je vivrai aujourd'hui, je viens maintenant à toi, non pour moi, mais pour ceux qui en ont le plus besoin, car la prière n'est pas seulement un refuge personnel, elle est un pont d'amour, une flamme qui brûle à l'intérieur et éclaire à l'extérieur. Et en cet instant, Père, je dépose devant toi chaque nom que ma mémoire peut atteindre, chaque visage que mon cœur se rappelle, chaque histoire qui n'est pas encore écrite, mais qui a besoin de ton toucher, de ton souffle, de ton intervention divine. Je te supplie, Seigneur, pour les nécessiteux, pour ceux qui se réveillent aujourd'hui sans savoir comment ils se nourriront, ceux qui luttent pour nourrir leurs enfants, qui travaillent sans dignité, qui affrontent des portes fermées et des nuits vides. Père, ouvre des chemins, émeuse des cœurs généreux, pourvois le pain, multiplie les ressources, restaure la dignité de ceux qui vivent dans le manque. Souviens-toi de ceux qui dorment dans la rue, de ceux qui n'ont pas de toit, de ceux que la société a oubliés. Qu'ils trouvent un abri sous tes ailes. Qu'ils voient dans les petites providences la grandeur de ton soin. Qu'ils sentent qu'ils ne sont pas seuls, même quand tout semble leur manquer. Seigneur, j'intercède aussi pour les malades, pour ceux dont le corps est affaibli, dont les cellules crient pour une guérison, dont les esprits sont enfermés dans des diagnostics, des douleurs chroniques, des traumatismes, des limitations physiques. Étends ta main, ô Dieu. Tu es le même qui a touché les lépreux, qui a rendu la vue aux aveugles, qui a fait marcher le paralytique au bord de la piscine. Tu es le médecin des médecins. Tu es le baume de Galaad. Tu es celui qui guérit non seulement le corps, mais aussi l'âme. Visite les hôpitaux en ce moment. Rends-toi au chevet de ceux pour qui les machines respirent à leur place. Rends-toi dans les chambres silencieuses où il y a plus de soupirs que de mots. Rends-toi dans les cabinets médicaux où la peur se déguise en espoir. Rends-toi, Seigneur, avec ta présence restauratrice. Touche aussi ceux qui souffrent intérieurement, ceux qui vivent avec la dépression, l'anxiété, les troubles invisibles au corps, mais si bruyants dans l'âme. Que la lumière de ton esprit pénètre ces endroits sombres. Que les chaînes de la tristesse soient brisées. Que l'oppression disparaisse devant ton nom. Que chaque larme retenue trouve le réconfort dans tes bras. Père, je te supplie pour les endeuillés, ceux qui commencent ce jour avec une absence qui pèse. Ceux qui ont perdu des parents, des enfants, des frères, des amis, et qui tentent de continuer avec un vide que rien ne peut combler. Seigneur, toi qui sais ce que c'est que de pleurer une perte, toi qui as connu la douleur de la séparation d'un ami, tu as pleuré devant le tombeau de Lazare. Évangile selon Jean, chapitre 11, verset 35. Console, Seigneur, embrasse, accueille ceux qui ne savent plus sourire. Montre qu'il y a une vie après le deuil, qu'il y a un réconfort qui vient d'en haut, que la mort n'est pas la fin pour ceux qui mettent leur confiance en toi. Et même si la nostalgie persiste, qu'elle ne suffoque pas l'espérance. Tu as promis d'essuyer toute larme de nos yeux, et je crois que tu es déjà en train de le faire, même maintenant, dans les cœurs qui se souviennent de ceux qui sont partis. Seigneur, je viens maintenant intercéder pour ce qu'il y a de plus urgent, les âmes perdues, ceux qui ne te connaissent pas encore, qui vivent sans direction, qui suivent leurs propres désirs, qui ignorent la liberté que seul ton amour peut offrir. Père, sauve, libère, convainc de péché,
de justice et de jugement. Tu as dit que le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. Évangile selon Luc, chapitre 19, verset 10. Que cette mission continue à travers nous et que, aujourd'hui même, des vies se rendent à toi. Que quelque part dans le monde, quelqu'un plie les genoux et crie « Jésus, sauve-moi ». Que ton nom soit proclamé dans les lieux les plus improbables, dans les prisons, les ruelles, les palais, les bidonvilles, les plateformes numériques, les places, les écoles, les hôpitaux. Qu'aucun péché ne soit trop grand pour ton pardon. Qu'aucune vie ne soit irrécupérable devant ta grâce. Que le sang de Jésus soit rappelé comme suffisant et que ceux qui sont loin reviennent dans la maison du Père. Seigneur, atteins aussi ceux qui se croient trop forts pour avoir besoin de toi. Ceux qui s'appuient sur eux-mêmes. Ceux qui portent des masques d'autosuffisance. Montre-leur que sans toi, tout est illusion. Qu'aucune richesse ne remplace ton étreinte. Qu'aucun succès ne compense l'absence de ta paix. Qu'aucune victoire ne comble le vide de l'âme. Je te prie pour des conversions véritables, pas simplement émotionnelles, mais profondes, qui transforment le caractère, les habitudes, les routines, qui portent des fruits visibles. Que ta parole, semée dans tant de cœurs, fleurisse enfin. Que ceux qui t'ont entendu un jour mais se sont éloignés ressentent aujourd'hui le désir de revenir. Seigneur, j'intercède aussi pour ceux qui souffrent à cause de leur foi en ton nom. Des chrétiens partout dans le monde qui ne peuvent pas prier en public, qui perdent leur emploi, qui sont emprisonnés, humiliés, tués, simplement parce qu'ils te suivent. Soutiens-les, Père. Fortifie-les. Envoie du secours. Que leurs larmes sèment un réveil. Que leur fidélité devienne un témoignage qui transforme des nations. Et enfin, Seigneur, je te présente ceux qui m'entourent. Amis, voisins, collègues, frères de route. Tu sais ce que chacun traverse. Tu sais ce qu'ils ne disent à personne. Tu sais ce qu'ils cachent derrière leur sourire. Que ta présence les atteigne aujourd'hui. Que ton nom soit glorifié dans leur vie. Aide-moi à être un instrument de ta réponse dans la vie de quelqu'un. Que je ne sois pas seulement quelqu'un qui prie avec compassion, mais aussi quelqu'un qui agit avec elle. Que mes mains soient disponibles, que mon temps soit consacré, que ma maison soit un refuge, que mon écoute soit une guérison, que je vive comme une réponse à la prière de quelqu'un. Seigneur, je te présente tous ceux qui, en ce moment, se sentent seuls, ceux qui se disent qu'ils n'en peuvent plus, ceux qui pensent que ça ne vaut plus la peine. Que ta voix, plus douce que toute consolation humaine, leur parvienne. Que ton amour trouve sa place même dans les cœurs les plus endurcis. Tu es le Dieu qui sauve ce qui est perdu, qui restaure ce qui est brisé, qui relève ce qui est tombé, qui aime ceux que le monde rejette. Alors je te le demande, atteins, transforme, guéris, sauve, console. Utilise-moi si tu le veux. Et si ce n'est pas moi, envoie un autre. Mais ne permets pas que ces vies s'achèvent sans avoir connu ta gloire. Tu es le Dieu qui laisse les 99 pour aller chercher la brebis perdue. Évangile selon Luc, chapitre 15, verset 4. Que ce même zèle soit en train d'agir maintenant, visitant les foyers, brisant les chaînes, réécrivant les histoires. Et dans la foi, je te loue, car je sais que tu écoutes déjà, car je sais que tu es déjà à l'œuvre, car je sais que des consolations sont déjà envoyées, que des guérisons commencent, que des âmes sont sauvées. Maintenant, merci de me permettre d'être un intercesseur ce matin, de me laisser ressentir ce que ton cœur ressent, de partager avec moi le poids sacré de prier pour les autres. Au nom de Jésus, celui qui vit pour intercéder pour nous devant le Père. Lettre aux Hébreux, chapitre 7, verset 25. Amen. Seigneur mon Dieu, en ce moment sacré du matin, alors que mon âme demeure encore dans le silence et que mon cœur s'éveille à ta présence, je me courbe devant toi en adoration. Non pour demander, non pour supplier, mais pour te louer, car il y a des instants où le geste le plus noble de l'âme n'est pas une prière de demande,
mais un simple acte de reconnaissance de ta grandeur et d'abandon révérencieux à ta majesté. Aujourd'hui, je te loue, Seigneur, non pas parce que tout va bien, mais parce que tu es bon, non pas parce que je comprends tes voies, mais parce que je sais qu'elles sont parfaites. Non pas parce que je me sens fort, mais parce que dans ma faiblesse, ta gloire se révèle. Je te loue, Père, pour ce que tu es, pour ton nom qui est saint, pour ton caractère qui ne change jamais, pour ton amour qui est éternel, pour ta puissance qui ne connaît aucune limite, pour ta sagesse qui gouverne avec justice et compassion. Mais aujourd'hui, Seigneur, je veux te louer de manière spéciale pour l'œuvre de tes mains, pour ta création, pour toutes ces choses que mes yeux devenus trop habitués ne perçoivent plus, mais qui portent pourtant ta signature dans chaque détail. Je te loue pour le ciel qui couvre ce matin. Qu'il soit bleu ou gris, dégagé ou rempli de nuages, il est encore ta toile. Il reste un rappel silencieux qu'au-dessus de moi règne un Dieu souverain, éternel et fidèle. L'immensité du ciel me parle de ta grandeur, et la lumière qui perce l'obscurité me parle de ta fidélité qui se renouvelle chaque matin. Lamentation chapitre 3, verset 23. Je te loue pour le soleil, qui se lève sans jamais faillir, pour sa lumière qui réchauffe, illumine et nourrit la terre. Je te loue, car chaque rayon qui touche ma peau est un rappel que ta lumière dissipe toute ombre, que les ténèbres n'ont jamais le dernier mot lorsque tu dis que la lumière soit. Je te loue pour le vent, invisible aux yeux, mais ressenti sur la peau. Un souffle qui fait danser les feuilles, qui rafraîchit les journées chaudes et qui me rappelle ton esprit, que l'on ne voit pas, mais que l'on ressent lorsqu'il passe et transforme tout ce qu'il touche. Je te loue pour les arbres qui se balancent comme en révérence à ton ordre, pour les montagnes qui demeurent inébranlables, comme pour dire « il y a un Dieu qui soutient », pour les rivières qui coulent, pour les mers qui respectent les limites que tu leur as fixées, pour les fleurs qui s'ouvrent en beauté, même dans les endroits oubliés. Je te loue pour la vie qui palpite dans chaque recoin, pour les oiseaux qui chantent sans savoir qu'ils te louent, pour les animaux qui obéissent à leurs instincts sans jamais se rebeller contre l'ordre que tu as établi, pour la terre qui tourne avec précision, pour les planètes qui ne se heurtent pas, pour les cycles qui se renouvellent sans fin. Qui est comme toi, Seigneur? Qui pourrait peindre les couleurs du matin? Qui pourrait concevoir la complexité d'un rayon de miel, le vol d'un papillon, la forme d'un pétale ou la danse d'une nébuleuse? Je te loue, car tout autour de moi me conduit à toi. Chaque cellule vivante est une preuve de ton soin. Chaque cycle naturel est la manifestation de ton intelligence infinie. Chaque battement de mon cœur, même lorsque je ne le remarque pas, est maintenu par ton ordre. Je te loue, Seigneur, aussi pour les merveilles que je ne vois pas. Je te loue pour les bénédictions invisibles, celles qui se produisent pendant que je dors, que je respire, que je continue ma route, distrait par la routine. Combien de fois m'as-tu protégé de dangers que je n'ai jamais connus? Combien de fois ta main m'a-t-elle gardé d'un accident qui ne s'est jamais produit? Combien de fois l'ennemi s'est-il levé et tu l'as réduit au silence avant même que je ne le sache? Je te loue pour les fois où tu as dit non, et tu m'as épargné la chute. Je te loue pour les fois où tu as dit attends, et tu m'as appris à te faire confiance. Je te loue pour les fois où tu as dit pas encore, et tu préparais quelque chose de meilleur. Je te loue pour les fois où ton silence n'était pas une absence, mais une formation. Et si je regarde en arrière, je vois que chaque détail de ma vie est tissé de ta main souveraine. La beauté des choses simples révèle la profondeur de ton amour. L'eau que je bois, la nourriture qui me nourrit, le toit qui me couvre, les sens qui fonctionnent. Tout cela est grâce. Je te loue pour les miracles quotidiens que nous oublions de reconnaître, pour le corps qui fonctionne, pour l'esprit qui réfléchit, pour les émotions qui ressentent, pour l'âme qui te cherche, pour la respiration qui entre et sort, soutenue par toi. Et par-dessus tout, Seigneur, je te loue pour ta présence.
car rien de ce qui a été créé ne suffirait sans le Créateur qui demeure avec moi. Tu n'as pas seulement créé toutes choses, tu as décidé de marcher avec nous. Tu es venu, en la personne de Jésus, habiter dans les cœurs brisés. Tu as choisi d'être Emmanuel, Dieu avec nous. C'est pourquoi je te loue pour les œuvres de tes mains, mais encore plus pour les œuvres de ton cœur. Je te loue parce que tu as créé le monde, mais aussi parce que tu as racheté l'humanité. Je te loue parce que tu as fait le ciel et la terre, mais aussi parce que tu m'as donné un cœur nouveau. Je te loue parce que tu soutiens l'univers, mais aussi parce que tu me soutiens, moi. Comme le dit ta parole, les cieux racontent la gloire de Dieu, et le firmament proclame l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et aujourd'hui, Seigneur, moi aussi je proclame, par ma bouche, par ma vie, par ma louange. Je veux vivre comme une part de la création qui glorifie le Créateur. Je veux être quelqu'un qui, lorsqu'on le voit, éveille chez les autres le désir de te chercher. Que mon regard porte la lumière de celui qui a contemplé ta gloire. Que ma marche révèle la sécurité de celui qui fait confiance à un Dieu si grand. Et si à un moment le poids du jour cherche à me faire oublier qui tu es, que la nature autour de moi me le rappelle, que le vent, le ciel, le chant des oiseaux, le sourire d'un enfant, la chaleur du soleil, l'odeur de la terre mouillée, tous soient des rappels vivants de ta présence. Seigneur, mon cœur est rempli de révérence. Car plus je te contemple, plus je me reconnais petit, et en même temps, plus aimé. Car tu es trop grand pour être contenu dans l'univers, et pourtant, tu te rends intime pour ceux qui te cherchent. C'est pourquoi je te loue de tout ce que j'ai, avec ma voix, mes gestes, mon silence, mon travail, ma fidélité. Je veux que ma vie soit un chant, que mes jours soient des versets, que mes actions soient des notes dans la mélodie de la véritable adoration. Que chaque détail de mon quotidien, aussi simple soit-il, soit un acte d'adoration. Que faire la vaisselle, travailler, élever les enfants, conduire, étudier, servir, se reposer, tout soit fait comme pour toi. Que tout soit une expression de gratitude pour ta création et pour tes œuvres. Et ainsi, Seigneur, je termine cette partie de ma prière avec les yeux tournés vers le ciel, avec le cœur prosterné devant ton trône, avec les genoux pliés, mais l'âme debout, avec des lèvres en révérence, mais une âme en fête. Tu es digne, digne de la louange de toute la création, digne du temps, de l'attention, de l'amour et de la vie de tout être respirant, digne de tout ce que je suis. Et je t'exalte, aujourd'hui, maintenant, à jamais. Au nom de Jésus, Amen. Dit Opel au ChatGPT, Seigneur mon Dieu, en arrivant à ce moment de ma prière, avec le cœur déjà réchauffé par ta présence, avec l'âme déjà prosternée en adoration, je ressens le besoin de me déverser devant toi avec une supplication qui ne peut être reportée. Père, je te le demande, fortifie-moi, fortifie mon esprit, fortifie mon intelligence, fortifie mon âme, car sans ta puissance en moi, je ne pourrais pas rester ferme. Tu sais, Seigneur, que ce monde ne facilite pas le chemin de la droiture. Chaque détour spirituel, chaque instant de distraction, chaque regard négligent peut devenir une porte ouverte à la tentation. C'est pourquoi je te supplie dès maintenant que ton esprit me revête de force, de discernement et de résistance. Fortifie-moi afin que je ne tombe pas dans les pièges de l'ennemi, qui se cache souvent sous des apparences de commodité, de beauté, de fausse sécurité ou d'approbation humaine. Fortifie-moi pour que ma volonté soit soumise à la tienne, même lorsque ma chair crie pour le confort, le plaisir ou la reconnaissance. Apprends-moi, Seigneur, à dire non avec conviction, à dire non à l'orgueil déguisé en estime de soi, à dire non à la vanité qui se cache sous le soin de soi, à dire non à la précipitation qui devance ton temps, à dire non aux raccourcis qui coûtent cher à mon âme. Fortifie-moi pour que je ne me vende pas à bas prix, pour que je ne compromette pas mes principes pour être accepté, pour que je ne dilue pas la vérité par peur du conflit, pour que je ne cache pas la lumière juste pour ne pas déranger les ténèbres. Seigneur,
le jour a déjà commencé. Et avec lui viennent les défis, les pressions, les insinuations, les occasions de céder. Je sais qu'il y aura des moments de fatigue, des moments où il semblera plus facile d'abandonner l'intégrité, de faire semblant de ne pas voir, de ne pas entendre, de ne pas se soucier. C'est pourquoi je te demande maintenant, fortifie mon caractère. Donne-moi des racines, Seigneur, des racines profondes en toi, qui résistent au vent, des racines qui me maintiennent ferme quand tout autour vacille, des racines qui me gardent debout, même si d'autres tombent à mes côtés. Fortifie ma foi pour qu'elle ne dépende pas de ce que je vois, mais de ce que je crois, pour qu'elle ne chancelle pas face aux mauvaises nouvelles, aux rejets, aux frustrations silencieuses. Que ma foi soit comme un bouclier, comme il est écrit dans ta parole. Prenez le bouclier de la foi, avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. Éphésiens chapitre 6, verset 16. Oui, Seigneur, aujourd'hui les traits viendront. Traits de doute, traits d'offense, traits d'orgueil, traits de peur, traits de découragement. Mais je ne veux pas être atteint. Je veux être protégé par la foi. Je veux être revêtu de l'armure spirituelle qui vient de toi. Mets sur ma tête le casque du salut, pour que mes pensées soient gardées. Revêt-moi de la ceinture de la vérité, pour que mon identité ne se perde pas. Chausse mes pieds de la préparation de l'évangile de paix, pour que partout où j'aille, j'apporte ta présence. Et mets dans ma main l'épée de l'esprit, ta parole vivante, tranchante, capable de discerner les pensées et les intentions du cœur. Seigneur, fortifie mon esprit pour que je ne réagisse pas selon la chair, que je ne rende pas l'offense pour l'offense, que je ne perde pas mon calme face à la provocation, que je ne parle pas quand il serait plus noble de me taire, que je ne me taise pas quand il serait juste de parler. Donne-moi la maîtrise de soi, comme fruit de ton esprit. Donne-moi une sobriété spirituelle pour discerner les pièges avant qu'ils ne m'engloutissent. Donne-moi le courage de résister à ce qui semble doux, mais a un goût de mort. Donne-moi le discernement de fuir ce qui paraît inoffensif, mais compromet ma sainteté. Ne permets pas que mes pensées errent dans les ténèbres. Ne laisse pas mes yeux se fixer sur ce qui est impur. Ne consens pas que ma bouche devienne un instrument de discorde ou de vanité. Ne permets pas que mes pieds me conduisent sur des chemins tortueux. Seigneur, garde-moi de moi-même, de mon ego enflé, de ma tendance à me justifier, de mon désir caché d'approbation humaine, de mon inclination à paraître juste alors que l'important est d'être transformé par toi. Scelle mon cœur avec ta présence. Fais-moi me souvenir, à chaque décision de ce jour, que je suis à toi, que j'ai été racheté à grand prix, que je porte ton nom, que je représente ton royaume. Et si, à un moment donné, je suis tenté d'oublier cela, que ton esprit me reprenne, me ramène, me rappelle qui je suis et à qui j'appartiens. Seigneur, donne-moi de la résistance. Résistance à la tentation déguisée en opportunité. Résistance à la flatterie déguisée en affection. Résistance au mensonge revêtu d'un demi-vrai. Résistance à la fatigue qui veut justifier l'abandon de la foi. Fortifie-moi aussi dans la constance, pour que je ne sois pas quelqu'un d'instant, mais de persévérance. Quelqu'un qui te cherche non seulement quand il a besoin, mais parce qu'il t'aime. Quelqu'un qui ne vacille pas dans l'obéissance. Quelqu'un qui persévère même quand tout crie à l'abandon. Père, s'il y a confrontation aujourd'hui, que je sois prêt. S'il y a attaque, que je sois revêtu. S'il y a épreuve, que je sois fondé. S'il y a silence, que je sois en paix. S'il y a rejet, que je sois sûr dans ton amour. Comme il est écrit, heureux l'homme qui endure la tentation, car, après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Jacques chapitre 1, verset 12. Et je t'aime, Seigneur. C'est pourquoi je te supplie, garde-moi dans la fidélité. Que mon amour pour toi soit plus fort que toute autre attraction, plus fort que les charmes de la chair, plus fort que les applaudissements du monde, plus fort que les désirs de l'instant. Fortifie-moi, Seigneur, aussi dans le secret.
quand personne ne regarde, quand personne n'applaudit, quand tout dépend uniquement de mon intégrité devant toi, que dans ces moments je me souvienne, tu vois tout. Et c'est ton approbation que je désire par-dessus tout. Donne-moi en ce matin un esprit résolu à faire le bien, même quand cela coûte, résolu à honorer, même quand je ne suis pas honoré, résolu à me renier, à prendre ma croix et à te suivre. Renouvelle mes forces, Père. Car par moi-même, je suis faible, mais avec toi, je suis fort. Car il est écrit, ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. Oui, Seigneur, ta grâce me suffit. Et avec elle, je marche avec assurance. Avec elle, je résiste. Avec elle, je persévère. Avec elle, je triomphe. Aujourd'hui, je déclare avec foi, je serai intègre, je serai fidèle, je serai lumière, je serai sel, je serai un exemple. Je serai ton reflet, non par mérite, mais par dépendance, non par force, mais par soumission, non par orgueil, mais par amour. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, en ce matin encore empreint de la fraîcheur de ta bienveillance, je viens à toi avec un cœur ouvert et assoiffé. Je ne viens pas comme celui qui fuit les combats de la vie, mais comme celui qui sait que seul en toi se trouve l'abri nécessaire pour les traverser. Car même lorsque le monde crie au chaos, ton murmure de paix reste plus puissant. Et c'est pourquoi je te supplie, avec toute révérence, donne-moi ta paix, Seigneur. Pas une paix illusoire, dépendante des circonstances. Pas celle qui s'effondre à la première mauvaise nouvelle. Mais ta paix, celle qui surpasse toute intelligence, qui garde le cœur et l'esprit en Jésus-Christ. Philippiens chapitre 4, verset 7. Oui, Père. C'est cette paix que je désire ce matin. Une paix qui ne s'explique pas, mais se ressent. Une paix qu'on ne peut acheter, mais qu'on reçoit. Une paix qui ne s'impose pas, mais qui envahit l'intérieur comme un fleuve paisible traversant les terres desséchées de l'âme. J'ai besoin de cette paix, Seigneur. Paix pour mes pensées agitées. Paix pour mes émotions instables. Paix pour mes peurs anciennes et mes insécurités actuelles. Paix pour les décisions qui m'attendent. Paix pour les silences que je ne comprends pas. Paix pour les prières qui n'ont pas encore reçu de réponse. Combien de fois, Seigneur, mon âme s'agite comme une mer en tempête. Et même sachant que tu es dans la barque, la peur continue de me hanter. Même connaissant tes promesses, l'anxiété tente de voler mon repos. Même en me souvenant de ta fidélité passée, l'avenir m'effraie parfois. Mais aujourd'hui, Père, je te remets tout cela. Je dépose sur toi mes inquiétudes, comme le dit ta parole. Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Première lettre de Pierre, chapitre 5, verset 7. Oui, Seigneur, je décharge, non pas avec des mains crispées, mais avec une âme abandonnée. Je laisse à tes pieds ce que je ne peux contrôler. Je repose entre tes bras ce qui m'épuise de l'intérieur. Je dépose le fardeau invisible que je porte sur mes épaules. Et en échange, je reçois la légèreté de ta paix. Viens avec ta présence, Seigneur, et envahis mes espaces intérieurs. Envahis la pièce sombre de mon esprit. Envahis les souvenirs qui font encore mal. Envahis les sentiments qui me divisent encore. Envahis les coins secrets où toi seul as accès, et fais-y ta demeure. Tu es le prince de la paix, et là où tu règnes, la guerre cesse. Là où tu parles, la tempête se tait. Là où tu touches, l'âme blessée trouve du réconfort. Alors touche-moi ce matin. De ton toucher doux et puissant. De ton amour qui ne juge pas, mais transforme. De ta voix qui n'accuse pas, mais guide. De ta présence qui n'exige pas la perfection, mais invite à la reddition. Seigneur, remplis-moi de paix intérieure, même si dehors la journée est difficile. Même si les problèmes m'attendent encore. Même si je ne vois pas de solution immédiate, même si je dois marcher encore un temps sans tout comprendre,
Donne-moi la paix dans le processus, la paix au milieu. La paix entre le « j'ai crié » et le « j'ai été exaucé ». Une paix qui fleurit même dans la vallée, dans le désert, dans l'attente. Et avec cette paix, Père, je te supplie, remplis-moi de ta joie. Pas une joie passagère, dépendante des bonnes nouvelles ou des circonstances favorables, mais la joie de ton esprit, celle qui est le fruit de ta présence constante. Une joie qui ne crie pas, mais qui soutient. Une joie qui ne s'impose pas, mais jaillit des profondeurs de l'âme, comme une source qui ne tarit jamais. Comme il est écrit, la joie de l'Éternel est votre force. Néhémie chapitre 8, verset 10. Et j'ai besoin de cette force, Seigneur. Pas d'une force brutale, mais d'une force née du contentement en toi. Une force qui vient de la certitude que, même quand tout change, tu demeures. Une force fondée sur une espérance qui ne déçoit pas. Aide-moi à retrouver la joie de te servir. La joie de me réveiller en sachant que je suis vivant pour un but. La joie de t'obéir même lorsque cela coûte. La joie de donner, même lorsque je ne reçois pas. La joie de marcher avec toi, même si personne ne comprend. Renouvelle en moi l'allégresse du salut. Comme David a prié, rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Psaume 51, verset 12. Je veux sourire à nouveau avec sincérité. Je veux regarder la journée et y voir de la beauté, même au cœur de la bataille. Je veux chanter au milieu de la douleur, comme Paul et Silas l'ont fait dans la prison. Actes chapitre 16, verset 25. Je veux danser, non parce que tout va bien, mais parce que tu es avec moi. Seigneur, apprends-moi à trouver la joie dans les petites choses, dans l'odeur du café chaud, dans la caresse du vent, dans l'éclat d'un regard, dans les sons de la vie. Que mon cœur ne se ferme pas à ce qui est beau. Que je ne perde pas la capacité de m'émerveiller devant l'ordinaire. Que je me souvienne chaque jour que la vraie joie ne se trouve pas dans les choses, mais en toi. Délivre-moi de l'apathie spirituelle, du cynisme qui endurcit, du conformisme qui paralyse, de la froideur qui vide. Que mon cœur reste sensible à ta voix, que je pleure, si besoin, mais à tes pieds, que je chante, si possible, et que chaque note soit pour ta gloire. Que je vive avec légèreté, non parce que tout est facile, mais parce que mon âme a trouvé le repos en toi. Père, que je porte aujourd'hui la paix et la joie comme un vêtement, qu'elle m'habille à l'intérieur comme à l'extérieur, qu'elle déborde dans mes gestes, mes paroles, mon regard, que ceux qui me croiseront aujourd'hui sentent quelque chose de différent, non parce que je suis spécial, mais parce que j'ai été touché par toi. Et si, à un moment donné, je suis menacé par des afflictions extérieures, que la paix intérieure demeure intacte. Si le chaos frappe à la porte, qu'il ne pénètre pas dans l'âme. Si la peur veut s'installer, qu'elle ne trouve pas de place. Si la tristesse veut me dominer, qu'elle trouve en moi une résistance douce mais ferme, qui vient de ta joie. Que ma foi soit légère, mais pas fragile. Que mon esprit soit joyeux, mais pas naïf. Que mon âme soit paisible, mais pleine de passion pour toi. Comme le dit ta parole, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Philippiens chapitre 4, verset 4. Oui, Seigneur. Aujourd'hui, je choisis de me réjouir en toi. Pas dans ce que je possède, pas dans ce que j'ai accompli, pas dans ce que je peux contrôler, mais en toi, qui est le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Et dans cette joie qui vient de toi, et dans cette paix que tu donnes, je marche, avec l'esprit apaisé, avec l'âme restaurée, avec le cœur en paix, et les yeux fixés sur toi. Au nom de Jésus. Amen. Dito peut le ChatGPT, Seigneur mon Dieu, alors que je m'approche de la fin de ce parcours de prière, avec une âme déjà baignée dans ton amour, ton pardon, ta direction et ta paix, je viens maintenant devant toi pour réaffirmer ce que le monde tente chaque jour de me faire oublier.
Le but de ma vie est en toi. Je n'existe pas par hasard. Je ne suis pas ici seulement pour survivre, accumuler, conquérir ou me protéger. J'ai été créé pour une fin éternelle. J'ai été appelé avec un dessein saint. J'ai été mis à part pour ta louange. Et aujourd'hui, Seigneur, je veux te le redire et me le rappeler à moi-même. J'existe pour ta gloire. Chaque souffle en moi a un sens plus grand. Chaque geste que je fais porte une semence éternelle. Chaque parole que je prononce peut édifier ou détruire. Chaque décision que je prends est un témoignage vivant de ce qui gouverne mon cœur. C'est pourquoi, Père, en cette conclusion, je ne te demande pas le confort, ni des chemins faciles. Je te demande du courage pour vivre avec un sens profond, du courage pour accomplir l'appel, du courage pour être le sel là où tout est fade, du courage pour être lumière là où tout est ombre, du courage pour ne pas me taire quand l'Évangile demande une voix. Comme le dit ta parole, c'est de lui, par lui et pour lui que sont toutes choses. À lui la gloire éternellement. Amen. Romains chapitre 11, verset 36. Oui, Seigneur, tout vient de toi. Tout retourne à toi. Et je veux que ma vie, mes jours, mes intentions, mes choix et même mes douleurs servent à cela, te glorifier. Je veux être une réponse dans un monde plein de questions. Je veux être un canal dans un monde rempli de murs. Je veux être un pont dans un monde de rupture. Je veux être le reflet de ta présence, partout où je vais. Père, je réaffirme aujourd'hui devant toi que je t'appartiens. Et puisque je t'appartiens, je ne m'appartiens plus à moi-même. J'ai été racheté à grand prix, arraché à l'empire des ténèbres et transporté dans le royaume du Fils de ton amour. Colossiens chapitre 1, verset 13. C'est pourquoi, Seigneur, envoie-moi. Envoie-moi vers les cœurs blessés. Envoie-moi dans les foyers brisés. Envoie-moi dans les lieux hostiles. Envoie-moi là où ta lumière ne brille pas encore. Et si je ne peux pas aller physiquement, que ma prière y aille. Que mes paroles atteignent. Que ma présence transforme. Que mon exemple prêche avant même que ma bouche ne parle. Seigneur, je te supplie, ne permets pas que je vive distraitement. Ne me laisse pas gaspiller mes jours à accumuler ce qui est sans valeur. Ne me laisse pas échanger ma mission contre le confort. Ne permets pas que je réduise l'Évangile à des rites ou des discours creux. Fais de moi un instrument vivant de ta volonté. Fais de moi un héros de l'espérance. Fais de moi un ambassadeur du royaume. Fais de moi quelqu'un qui aime avec courage, qui pardonne avec liberté, qui sert avec joie et qui parle avec vérité. Seigneur, s'il y a aujourd'hui quelqu'un qui attend une parole révélant ton amour, qu'elle sorte de ma bouche. S'il y a quelqu'un prêt à abandonner, que ma présence soit un frein et une étreinte. S'il y a quelqu'un en quête de sens, que mon témoignage le guide vers la croix. S'il y a quelqu'un de perdu, que ma vie le conduise vers le chemin. Père, donne-moi du zèle pour ton nom, que je n'ai pas honte de l'Évangile, que je ne l'édulcore pas pour plaire, que je ne le déforme pas pour me promouvoir, que je ne le cache pas pour ne pas déranger. Je veux vivre comme quelqu'un qui croit. Qui croit vraiment? Qui sait que cette vie est brève et que l'éternité est réelle? Qui est déjà mort à lui-même et qui vit maintenant pour Christ? Comme l'a déclaré l'apôtre Paul, j'ai été crucifié avec Christ. Ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Galates chapitre 2, verset 20. Oui, Seigneur, vis en moi, dans chaque décision, dans chaque regard, dans chaque choix, dans chaque pensée, dans chaque minute de ma journée. Qu'il n'y ait pas de séparation entre ma vie de prière et ma vie quotidienne, que mon autel soit permanent.